Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, กรมกิจการผู้สูงอายุ hpawˇ awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ ha pa ve aꞈ 30,000 baꞈ ga piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve hpu diˍ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Chi ve lehˬ, gaˬ la tuˬ ve cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ ngaˇ ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui yehˬ k'a chaw mawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve, chaw mawˇ htaꞈ hu chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ teh taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ aꞈ ve Htaiˇ chaw Htaiˇ ve baꞈ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Leh a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve chehˇ kuiˬ yehˬ awˬ te awˬ taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cawˬ leh, chaw mawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh hu piˇ g'a lawˬ lawˬ ve yehˬ k'a g'a hpehꞈ ve ceˇ. Leh le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˇ htaꞈ maˇ te yaꞈ jaw ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Leh ngaˬ hui hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ g'a ca caˉ daꞈ e tuˬ ve le k'oˆ k'o, kuˇ htiˆ hpawˇ awˬ lawn k'o lehˬ, กรมกิจการผู้สูงอายุ maˇ heˆ leh kaꞈ ศูนย์พัฒนาการจัดการสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแค hpawˇ ca caˉ daꞈ e hpehꞈ ve ceˇ. Leh ต่างจังหวัด hpawˇ awˬ lawn k'o, สำนักงาน พมจ. k'oˆ ve teˇ จังหวัด le le saˉ naˉ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca caˉ daꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Laꞈ htaꞈ เอกสาร teˇ hpaˍ g'a yehˇ cawˇ ve บัตรประจำตัวประชาชน leh yehˬ naˍ baꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ. 5 ha pa 2567 hk'awꞈ htaˇ taˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ.